Тамыр тарихында ҙур ваҡиға. Тамыр йыр ансамблендә ҡанат нығытҡан моңло, һәләтле ҡушсыҡтарын осора тамырсылар. 10 йыл дауамында балалар телеканалы төшөргән бөтә тапшырыуҙарҙа, фильм-әкиәттәрҙә ҡатнашып, концерттарҙа сәхнәнән төшмәгән был үҫмерҙәрҙе белмәгәндәр һирәк бөгөн. Зәңгәр экран аша улар күптән инде һәр ҡыҙға, һәр малайға яҡшы таныш, дуҫ. Йырҙарын бөтә республика йырлай хәҙер. Уларҙың һәр береһе Тамыр йыр студияһын бар итеүсе, Тамыр йыр студияһының данын арттырыусы, бөтә республикаға яҡын итеүсе шәп егеттәр һәм ҡыҙҙар. Әлеге 11, 12, 13 йәштә инде улар ысын артисттарға биргеһеҙ итеп сығыш яһайҙар. Үҙҙәрен тота беләләр сәхнәлә лә, сәхнә артында ла. Киләсәктә лә йырҙан айырылмағыҙ. Йырсы булып китмәһәгеҙ дә, музыкант булып китмәһәгеҙ дә, һәр ваҡыт һеҙгә йыр ярҙам итер, күңелегеҙгә дауа булып торор тип беҙ бик ышанабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә, ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Тамыр балалар ансамблен 2003 йылда әле студент ҡына көйө эшкә килгән Сәлимә Барый ҡыҙы Исламова етәкләп алып китә. 3 йәшлек кенә кескәйҙәрҙе йыр-моң иленә алып сыға ул. Ана шул көндән алып бөгөнгәсә ҡаланың бер байрамы ла Тамыр йыр ансамбленән башҡа үтмәй. Төрлө конкурс фестивалдәрҙә ҡатнашып, әленән-әле еңеүҙәр яулап торалар. Беренсе уҡыусыбыҙ беҙҙең Алина Деникеева. Китәһе килмәй. Миңә оҡшай. Тамыр менән районларға барырға. Сөнки беҙ автобуста һөйләшәбеҙ, көләбеҙ, йырлар йырлайбыҙ. Киләсәктә үҙемде сәхнә кешеһе тип уйлайым. Беҙҙең Илина шундай матур тауышлы ғына ҡыҙ түгел. Беләһегеҙме, уның хәтере шул тиклем һәйбәт. Бына беҙ бер йырҙы өйрәнәбеҙ ҙә, репетировать итәбеҙ ҙә, 1-2 айға онотоп торабыҙ. Шунан тағы ла сығыш яһарға кәрәк. Шул осраҡта беҙгә һәр ваҡыт Илина ярҙамға килә. Ул ҡайһы ерҙә кем торорға тейеш, ниндәй хәрәкәт эшләргә икәнен һәр ваҡыт белеп тора. Һәм беҙҙең артынан Илина, беҙ ҡайҙа барабыҙ, ҡайҙа баҫабыҙ тип йүгереп кенә йөрөй торған. Шулаймы, Илина? Афарин. Хөрмәтле дуҫтар, беҙҙең киләһе уҡыусыбыҙ Гәлсәр Байғусҡарова. Сабый саҡтан күкрәгемә тамыр йәйгән, гөлөгөнән һулыш биргән, тормош биргән әсәкәйем. Бер генә Башҡортостан илгенән, илгенән, көндәр менән тиңгенән, тамыр йәйгән гөлгөнән, гөлөгөнән Башҡортостан илгенән. Мин уйлайым, киләсәктә миңә кәрәк булыр дип Тамыр студияһы. Сөнки бында мин үҙемде нисек тоторға сәхнәлә өйрәттеләр мине бында. Минең иң яратҡан йырым ул Батырым йыры.
Миңа белмәйм, но миңа нык охшай инде. Мин аны yerine кереп моторлар йырлайм дип уйлайм. Биттәге серле юлдарда Хаялымдан һәм уйларымда Мин һине таптым, һине яраттым Тылсымлы әкият батыры Кайда минең батырым, һине эзләп арыдым Һине эзләп тапкан ошаяр Әкият дөньяһыннан күңел һәм тормышыма Актылыкларда еләтим батыр Киләсәктә мин йырсы булам дип уйлайм. Миңа нык йырларга охшай һәм йырсы булам. Безнең Гәлсәр бәләкәй генә көе йырды шул тиклем тоеп башкара белә иде. Бу уга әлбәттә тумыштан бирелгән. Шуның өчен дә ул төрле фильмнарда, унда бит образдар төрле фильм әкиятләрдә. Шулай бит карайсыз да инде. Бәлки ул да ошо йырларды башкаруда уга ярдәм иткәндер. Шул тиклем тоеп башкара ул йырларда. Һәм концерт студиясында йырдар язылган вакытта ла Гәлсәр йырлай башлай. Уны бит туктатырга кыймайбыз. Шул тиклем ул моңланып китә, шул тиклем шул йырдың эсенә кереп китә, без аны туктата алмай торган. Безнең ансамбльдән моңо дип йөртәбез Гәлсәрдә. Безнең киләһе укучыбыз Руслан Аминев. Майып кына тора ул укытылсын үләйем Ул өйрәткән нәмәләрне мин кабатлап һөйләйем Тырышканда афарин дип көндәлектә биш куя Хис калдырмай өйгә өсте эшләп бара мин шуга Алып сыга көндә укытылсын Гыйлем дөньяларын кизергә Йыйып алган белем бөртекләрен Хәтер ептәренә тезергә Хәтер ептәренә тезергә Мин Тамырга 4 яшьтән йөрим. Иң тәүдә сәңгеллектә төштем. Шуннан Тамыр йыр ансамбльдә нык йырлагым килде дә Сәлмә Бариевнага килдем. Кайда тагы сыгыш яһаманык. Әс-Шәй районында, Сәрмән балалар йортында, Салават Юлаев майданында, Өфе калаһының төрле мәктәпләрендә Колыным булһагыр, сәхрә булын елергә, утта ярышыр инем, ел давыл менән бергә. Яйгыр күперенә менеп, Йыһанды иңләр инем, күккә сөйеп тыуган ерде, Йыһанга тиңләр инем. Яйгыр күперенә менеп, Йыһанды иңләр инем, күккә сөйеп тыуган ерде, Йыһанга тиңләр инем. Йыһанга тиңләр инем. Безнең Руслан малайдар арасында иң бәләкәй, шулай ук иң көләкәс һәм иң тырыш, иң намыҫсан малай. Шулай бит, Руслан? Шулай ук йырдар яздырган вакытта иҫкә төшөрөп алайык әле, Руслан. Әгәр дә килеп сыҡмаһа, ултырып тор, ярай, аҙаҡ яҙылырбыҙ. Юҡ, ул микрофон алдынан йырлап бөтмәйенсә китмәй. Без үҙебеҙ көтөп торабыҙ. Шунан Руслан йырлай да, матур итеп, шунан гына урынына ултыра торган. Медиа йондоҙ булып китер әле дип ышанабыҙ без Русланға. Тамыр ансамбле мине бик күп нәмәгә өйрәтте. Камерага һөйләргә куркмайынса, сәхнәгә матур итеп сығыш яһарга, ныҡыш булырға, түҙемле булырға.
Шәүрә Ашырбаева. Түбәйтәйем, ниңә бокшатайым, әкият батыры һәм макайыл минем атайым. Иң акыллы, иң көчле, иң шәп минем атайым. Шугалайыр шарынан, горланып атлайым. Шугалайыр шарынан, горланып. Мин беренче тапкыр Тамырга килгәндә мине 3 кенә яшь булдым. Беренче тапкыр мин килгәндә минем унда агаем йөри иде, Салават агаем. Шуннан һуң мин дә йөри башладым инде. Мин улар белән йырланым. Уларның бөтә йырдарын белә торгайным. Шан Сәлмә Бариевна мине күреп, мине иң бәләкәй группага яздырырга булды инде. Шәүрә безнең йыр сәнгатеннән тыш классик иң катмарлы классик музыка коралын да үзләштерергә тырышып йөргән иң кыю кызларыбызның берсе. Бик тырыш, бик моңлы. Уның иҗат дөньяһында югары казанышлары, уның Шәүрәнең исемен алда бит әле ишетербез әле дип уйлайм. Афарин Шәүрә. Киләһе укусыбыз безнең Нәркәс Калмурзина. Тау битендә көмеш чишмә, яратам чишмә гылын. Халкым гына гылын дисәң, канала куя гылын. Сылар һаваңдың, ула хәстәрләр кешен. Һаваңды хәстәрләү, усалау һинең эшең, усалау һинең эшең. Торналарның моңлы йыры, кимелһен тауган ергә. Карлугастар төйәрендә, яшәеп бергә-бергә. Карлугастар төйәрендә, яшәеп бергә-бергә. Зур үскәс, Тамырдан бик киткем килмәй, чөнки без ошо Тамырда үстек. Безне Сәлмә Бариевна һәм бөтә руководительләр безне тәртипкә өйрәтте, ничек үзеңне сәхнәлә тоторга һәм башка инде. Әсәйдән яраткан. Әсәйдәргә тигән йыр яздырдык. Һәм безнең ул иң беренче клип ине. Нурдауtovның йыры. Оҙаҡ итеп студияла яздырдык. Донъялар йәмреләк дип йырлар, шуны йәмлерәк дип әйтә алмай бик оҙаҡ яздырдык. Был әле башы гына булган икән. Аҙаҡ килдек, клип төшөргә килдек. Инде бөтөн оператордар йыйылып бөтә, режиссердар урынында студияға бит Нәркәсте һөрөп тә индерә алмайбыҙ. Илай да илай, инмәйем ти. Ә был мәлдә инде Шәүрә менән Гәлсәр йөрөй көтөп. Шулай итеп, сәғәт ярым буйы без Нәркәсте күндердек. Ярар инде инәм йырлайым тине. Инде йырларға тиһәк, арып Гәлсәр йоҡлап киткән. Шулай итеп, инде Гәлсәрде уятып, тағы ла төшәйек дип студияға инәйек тиһәк, Шәүрәнең бөтөнләй хәле бөткән, асыҡҡан. Бына шулай безнең вокал студияның беренсе клип төшөрөү тарихы Нәркәс менән бәйле. Ижади уңыштар һиңә, Нәркәс.
Ул бәлки сагында бик кыюһыз гына кыз ине. Күңеле тулы аның моң, йырлагыһы килә, бейгеһе килә. Тулы гына бер матур гына кыз ине. Менә үсеп китте хәзер бөтенләй икенче үзебез дә аптырап куябыз. Менә ошо тамыр уны кешеләр белән аралашырга, нисек итеп сәхнәлә үзен тоторга, нисек итеп йырларга, нисек үзенең исендәге булган уен, хисен бирергә, уртаклашырга, аралашырга кирәк. Бездән киләһе егетебез, укучыбыз Азамат Ишемғужин. Дуслар булганга куанып, йөрәк ялкыны тибә, елмайһа якын дусым. Хата күз яше кибә, шатлык, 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 шатлана бар галәм, йондык карга кушып, ебәрә ергә сәлам. Шатлык ебәрә ергә сәлам. Бәләкәй сагынам Хәсән Усмановты телевизордан күреп калала. Хәсән Усманов йырлап өттүенә яңадан куйгы дип улай турган. Хәсән Усмановтың йырын ярата торган. Йырсы гына булырга тиеш дип уйламайм. Һәрбер кешенең күңелендә йыр ятарга тиеш. Көндез күктә яңгыр, кояш төндә яңгыр, айым бар. Минең алга терәргә алайда аңаем бар. Көндез күктә яңгыр, кояш, һәван һагышлы айда, алма кеүек кылдым айга, алаймын мин алайда. Әсәйдә геләйтә килә, сәрәүдән икәү яхшы. Һәңнән минең матур кызым, һәңнән минең матур кызым. Алайым минең айым. Был үзенең һеңлеһен иркәләтеп кенә алып йөргән малай Азамат. Бик тырыш. Ул бер заман мин һеҙҙең менән йырламайм, мин спорт менән шөғөлләнәм дип, һеҙҙән китәм дип беҙҙе ҡурҡытып та алғайны. Шулай бит Азамат. Юҡ, мин ысын ир егеттәр кеүек, мин футбол уйнайым, мин көрәшкә барам, йырға йөрөмәйем ти ҙә ҡуям. Шунан бер аҙ үҙем уйланы ла, бәлки бер ай йөрөмәгәндер һәм кире беҙгә ҡайтты. Беҙ ысынлап та бик ҡыуандыҡ. Шәп егет булып үҫеп етерһең әле. Афарин. Ә хәҙер сәхнә түренә Хәйҙәр Вәлиев саҡырыла. Минеке тип хаки тубын сәкәләшә сәкәндәр. Я йүгерәйек тиҙерәк өлгөрмәһен бүтәндәр. Булып көндә сәкән һуғыу һистә еңел түгел ул. Хакисыны алға әйҙәк, әле һуғылмаған гол. Гол, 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 әле һуғылмаған гол. Без үзебеҙҙең Сәлимә Бариевна өйрәткән һөнәрҙәрҙе тиемде инде артабан һәйбәтерәк эшләһәк, бәлки беҙ ни булырбыҙ йондоҙҙар. Тыуған аҡлан, тыуған урмандар, тыуған һыуҙар, тыуған яландар, тыуған ерем матур Уралым, изгелекле минең Уралым. Тыуған ерем матур Уралым, изгелекле минең Уралым. Иң беренсе клип беҙҙең булды. Хәйҙәр менән Хәйҙәрҙең ҡатнашлығында «Ерҙән һалдат атлай» тигән. Һалдаттар бит инде маршировать итергә тейеш. Бер нисек тә атлай алмайбыҙ марш. 4 малай, 4 төрлө маршировать. Ҡулдар бер яҡта, аяҡтар бер яҡта. Шундай ҡыҙыҡ бер хәл булғайны. Хәйҙәр беҙҙең шул тиклем бөтөн нәмәгә лә етди, талапсан, ҡараусан егет. Рәхмәт һиңә, Хәйҙәр, ижад йомоштар. Афарин. Киләһе белең уҡыусыбыҙ Ғәлимә Ҡаразбаева.
Галима безнең ысынлап та бейергә ярата. Йырдан сыга ла ул югерә торгайны Фәйзи Гаскаров исемендәге бию ансамбленең эргәһендә балалар студияһы эшләйде. Шунда бейергә югерә торгайны. Һәр вакыт шулай. Көләс йөзле матур, горур булып кал. Шулай ук шаян бул. Ярыймы? Уңыштар һиңа. Bir yıl sahnada sıkmadım. Sonra ben restorasyya etmeye başladım. Hem şunda sahnaya sıktım. Biz Qarayandız filmde katlaştık. Biz benim ahiretim bilen azalım. Qar bürtüklәре булдык. Тагыла безнең кем калды? Я әйтегез әле. Яшел болынды тирәле колын сабала-саба, уенга сыкырган кебек борылып миңа табан. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уенга. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уенга. Минем дә уйнаган килә попом, кай бик ошай, бәбәләр йөгерер иннеккә, асар иннек кыскай. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уенга. Колын кай, уйнарга сык болынга, дәрестән һуң мин шунда һине көтәм уенга. Данир безнең иң шаулы, иң шук малайларыбызның бере. Данир сәхнәгә сыка. Тамаша залында берәү дә тик утырмай. Һез үзегез әле уны күрдегез. Данир һиңа иҗади уңыштар, югары бейеклектәргә күтәрелеп зур кеше булып китерһең әле. Без һиңа ышанабыз. Бүгенге көндә тамырдан китүе шул тиклем хатта йөрәктәрем куркып тора. 13 яшь бит инде малай кеше, нисегрәк, нинди тәрбия, артабан нимәләр эшләрбез, нинди пландар корырга дип куркып та куям. Әмма ләкин нисектер күңелемдә менә ниндидер уй бар. Бу баланың тамыры бар. Тамыры нык булган бала, тамыры нык булган агач һич касан да бер нимәгә лә бирешмәс. Тамыр деген ул гомеребез, һәр беребезнең, чөнки көндәлек безнең эшебез тамыр булды. Һеҙҙең һәр берегеҙ тамырдар, һәр берегеҙ безнең күңелдә. Ысынлап та шул хәтле тулҡынландырғыс балаларҙы бөгөн беҙ тамырһыҙ ҡалай итеп күҙ алдына килтерербеҙ дигән һымаҡта уй үтә. Сөнки ул балаларҙы берләштерҙе, балаларҙы тупланы, уларҙың һәләтен асты. Безнең балаларыбыҙ бөгөн һәләтле икән, һәр береһенең үҙенең һәләте бар икән. Без һеҙҙең алда тамырдар, бурыслыбыҙ. Сөнки безнең балаларҙы берәү дә күрмәҫ тә ине, белмәҫ тә ине, әгәр дә һеҙ булмаһағыҙ. Рәхмәт һеҙгә. 300-дән артык бер балалар менән йырҙар ижад иттек. Ул бик күп бит инде. Һәм бөтен республика балалары ошо йырҙарҙы йырлап йөрөйҙәр икән. Тимәк, был балаларҙың ижады ысынлап та баһаланған. Ижад юлдары уларҙың башлана гына бит инде. Бейек-бейек үрҙәр һәм ҙур кешеләр булып килеүҙәрен теләп ҡалаһым килә. Сынйыһау донъя беҙҙең студия, күпме ҡыуаныс ошонда һыя. Сағыу тәтәйҙәр тыр-тырыш кафы, гел һәйбәт кәйеф юҡ бында хафа. Ыспай костюмда матур күлдәкте, алып барабыҙ без сәңгелдәкте. Сәңгелдәктең малайҙары, сәңгелдәктең ҡыҙҙары, көндә һеҙҙе сәләмләйбеҙ, беҙ тамыр йондоҙҙары. Сәңгелдәк беҙҙең эшебеҙ, сәңгелдәк беҙҙең уйын, әллә күпме әкәмәткә тарыйбыҙ килгән һайын. Операторда телекамера, режиссер беҙгә бирә әмерен. Сценарийҙағы һүҙҙәрҙә тип, етеп ҡарайтып, бөтә йөҙәтеп. Ә беҙгә оҡшай, ә беҙгә ҡыҙыҡ, бәхәс ҡарабыҙ.
Yana bir aytib tag'i qabatlay. Bizning chukala va shunday halдар. Hech unutmaslik ko'nglim alda.